Good afternoon, eh? Bon après-midi, là. I'm in beautiful Valois Baie, taking a few rays and watching the plains land coming in on Lac St-Louis. Donc, je suis dans la belle baie de Valois, en train de prendre quelques rayons de soleil et regarder les avions atterrir pendant qu'elles s'en viennent au-dessus du lac Saint-Louis. And here comes a little one. We just had a big one right before I was able to settle down here and start filming. Donc, il y en a une petite qui s'en vient. Il y en avait une plus grosse qui venait de passer juste avant que je puisse m'installer pour commencer à filmer. It's a beautiful afternoon. I'm right on the beach here, right on the shore. Donc, c'est vraiment un bel après-midi. Je suis en plein sur la plage ici, en plein sur la berge. And we hear the water and we see it coming in while there are big sidewalk stones here that are being hit by the water. Donc, on voit l'eau qui entre et qui frappe les gros morceaux de trottoir. There are natural rocks here too, along with that, along with the old sidewalks that are here. Il y a aussi des pierres naturelles qui sont ici, des grosses roches, entremêlées avec des vieux trottoirs qui ont été déposés ici il y a très longtemps. As I've told you before, old sidewalks were put here a very long time ago. That was to stop people from swimming in the lake when the lake was polluted. That was to stop people from using this place as a beach to do that. Donc c'était pour quand les gens, arrêter les gens dans le fond de nager dans le lac quand il était pollué, empêcher que les gens se servent de ceci en tant que plage. Here comes a little plane again. Il y a encore un petit avion qui s'en vient. Et voilà, there you go. Going towards the airport, s'en va rejoindre les pistes à l'aéroport. There you go. Et voilà. It's a very clear afternoon. Donc, c'est un après-midi où il fait très clair. We are May 30th today. Nous sommes le 30 mai aujourd'hui. I could see a plane coming in from afar. Donc, je vois un autre avion qui arrive de très loin. Et ici, géographiquement où on est, les pistes sont derrière nous, à environ 1,5 km d'ici. 1,5 km à 2 km d'ici derrière nous. Donc, les avions s'enlignent vers les pistes quand ils sont rendus ici. So, as I was saying in French, the landing runways at the airport are about 1.5 to 2 kilometers behind me here. So the planes as they come in on Lac St-Louis are lining up to go towards the landing runways here that are behind me. Donc, les avions s'enlignent ici sur le lac Saint-Louis afin d'atterrir sur les pistes à 1,5 ou 2 km derrière moi. Alright, so there's a couple lined up coming now. Donc, on a une couple d'enlignés qui s'en viennent, sur le lac. Ouais, il y en a une couple qui sont enlignés qui s'en viennent. On les voit. Et je vais essayer de grossir mon image ici afin que vous puissiez voir mieux. Et je crois que j'ai réussi. So I've just made the image bigger. There are 3 lined up right now coming in. Il y en a 3 d'enlignés présentement qui s'en viennent. And they seem to be ranging in different sizes. Et ces avions semblent être de différentes grosseurs. So this is a mid-size one coming in now. Donc ça, c'est un avion de taille moyenne qui arrive. Yeah, this is mid-size, medium-size plane. Donc c'est un avion de taille moyenne. So, there you go. There you go.
There you go. In Valois Bay, we see them very well. And where I live, we see them even closer up than this. Donc, dans la baie de Valois, ici, on les voit très bien, les avions. Mais où je vis, on les voit d'encore plus près qu'ici. Mais j'avais le goût de venir ici vous montrer ça sur le lac. Je vous ai déjà montré ça de soir, comment ça s'enligne. Il y a très longtemps, ben, c'est-à-dire, il y a au-dessus d'un an. Il y a environ un an et demi, je vous avais montré ça le soir, quand elle s'enligne pour rentrer. J'ai dit, il faut bien que je le fasse le jour à un moment donné aussi. Je voyais qu'elles atterrissaient de ce côté aujourd'hui. J'ai dit, je vais aller faire un tour à la baie de Valois pour leur montrer ça, quand les avions s'enlignent le jour sur le lac Saint-Louis pour rentrer. So I've showed you this in the evening. About a year and a half ago, I showed you in the evening what it looks like when they line up here on Lake St. Louis to come into the airport. But it was at night. It was in the evening. It was dark. So today I said to myself, the planes are landing on this side. I might as well go to Valois Bay and show people what it looks like when they're lining up over Lake St. Louis to land on this side. So there you go. So that's what I decided to do this afternoon, and that's why I'm here, showing you this. C'est ce que j'ai décidé de faire cet après-midi. C'est pour ça que je vous le montre présentement. So this is, again, a medium-sized plane. Encore, on voit un avion de taille moyenne qui entre. There you go. Et voilà. Very interesting to watch them just hover when they're coming in. Très intéressant juste les voir planer quand elles arrivent. There you go. All right. And off to the runway you go. Et tu t'en vas directement sur les pistes. I'm sitting on a hard rock right now. It's kind of hard, but anyway, I might stand up again. Je suis assis sur un rocher qui est assez dur présentement, bien sûr. Une roche ou un rocher, et c'est dur. Donc, c'est dur de rester assis longtemps là-dessus. Of course, as we would say, a rock is always hard. So, it's hard to stay sitting for a long time on a rock like this. Alright, so I will stand up soon. I think it will be easier if I do that. I think I'm going to do that right away. Je pense que je vais me mettre debout tout de suite. Ça va être plus facile pour moi de continuer. And there are a couple again lined up. Donc, il y en a encore une couple d'avions d'enlignés. Alright. It's hard for me to see well because it's so bright out here. It's hard for me to see well through my camera. I can see well when I'm looking at them outside the camera, but in the camera it's hard because it's so bright. But I see that I'm catching it, so that's the important thing. Again, mid-size plane, medium size. Encore un avion de taille moyenne. There you go. Et voilà le travail. Beautiful. Très bien. And we'll see what this size, or what this plane's size is that will be coming in. And I might stop after that. Donc on va voir à quelle grosseur l'avion qui s'en vient va être. Puis ça se peut que j'arrête après ça. On va voir. So there you go. It is a beautiful day on the lake. It's just beautiful. C'est vraiment une belle journée sur le lac. C'est de toute beauté. You can see it. You hear the birds too. On le voit. On entend les oiseaux aussi. See the rocks here. Sidewalks and rocks. Donc on voit les trottoirs et les roches et rochers. There you go. That's what it looks like. Here comes a big one. Yeah, it seems to be maybe a bit bigger, this one. We'll see. Donc, on dirait que celui-ci est un peu plus gros. On va voir. Ouais, c'est un petit peu plus gros. Seems to be a bit bigger. There you go.
Alright, here it comes. Voilà qui arrive, and there's another one lined up behind it. Il y en a un autre aussi dans la lignée derrière celui-là. So I might give it another try to see if we're going to get a really big one before I close this off. Donc je vais peut-être prendre une chance, voir si on va en avoir un encore plus gros avant que je ferme tout ceci. See, this is a bit bigger than the ones that just passed before. C'est un peu plus gros celui-là que les autres qu'on a vu passer avant. There you go. Et voilà, there you go. All right. We hear that bird singing. It's just beautiful to hear. Donc on entend l'oiseau qui chante des fois là, c'est merveilleux. All right. Let's see how big this one's going to be. On va voir comment gros que celui-ci va être. And then I think I'll shut it down and head back home, slowly but surely. Et après ça, je pense que je vais fermer ça et m'en retourner chez nous lentement mais sûrement. Alright, it's making its way in towards the island of Montreal. Donc, c'est en train de s'enligner vers l'île de Montréal. Hovering over Lac St-Louis. Donc, en train de planer au-dessus du lac Saint-Louis. There you go. I think this will be the last one for today. Je pense que ça va être le dernier pour aujourd'hui. It's coming in. It seems to be pretty big, this one. On dirait qu'il est quand même assez gros celui-ci, mais on va voir quand il va arriver. We'll see when it gets here how big it is. There you go. Il s'en vient. It's coming. There you go. Et voilà. They look as if they're going so slow when they're coming in here, but they're actually moving very fast. Donc on dirait qu'ils vont très lentement quand ils arrivent, mais ils bougent quand même très rapidement. This is a pretty big one. Quand même assez gros celui-ci. Alright. Oh, mid to big size. Entre taille moyenne et taille un peu plus grosse. Well, there you go. Et voilà. Très bien. Very good. All right. Well, I think we're going to... Well, there's one last one coming. I feel tempted to do one more. Bon, il y en a un dernier qui s'en vient. On va voir, je me sens un petit peu tenté d'essayer un avion de plus. Je vais quand même garder ça à un laps de temps raisonnable pour vous autres. J'essaie de faire mes vidéos 20 minutes et moins maintenant pour vous garder quand même intéressé, là, parce que des fois si c'est trop long, je sais que ça peut devenir long, puis on est tenté de sauter d'une scène à l'autre, donc je veux quand même garder votre attention, que vous trouviez ça intéressant. So I was saying in French, I'm trying to keep my videos under 20 minutes. 20 minutes are under presently when I make videos, to keep your attention, because I know that if they're too long, well, we could be tempted to skip from one scene to the other, and then we miss parts of the video. Donc, quand on fait ça, on manque des parties des vidéos des fois. There are actually two more coming in. Okay, I'm going to stop this till they get closer, and then after that, I really have to go to keep this at a reasonable length. Donc, il y en a deux autres qui sont en ligne. Je vais filmer ces deux dernières-là, ces deux derniers-là, et après ça, je vais arrêter ça parce que je veux garder ça raisonnable pour vous. Vraiment, là, dans la longueur des vidéos. Là. On est rendu déjà à 14 minutes 45. We're already at 14 minutes 45 seconds. So these two last ones, and then I have to stop. Donc ces deux derniers-là, puis après, il faut que j'arrête. Oh yes. So they're pretty close to each other, these two, actually.
Like the other one is less than 2 minutes behind. Ces deux-là sont assez proches un de l'autre. Je vous dirais qu'il y a moins de 2 minutes d'écart entre les deux. And we see that often here, though. I have to admit, we see that often. We see that very often, actually. That there's like between 1 and 2 minutes between two planes. And yeah, they're close. They're close to each other, these two. Donc on voit ça souvent ici, des avions entre 1 et 2 minutes d'intervalle. Et ces deux-là sont quand même assez proches l'un de l'autre. Bon, on va prendre le premier qui rentre. Puis après ça, l'autre, puis on va arrêter ça là après. Ouais, taille moyenne, taille moyenne à grosse, mais surtout taille moyenne, je dirais. Mid-size again. Yeah, mid-size. There we go. All right. There you go. All right, so we're at 16 minutes flat. On est à 16 minutes flat. On va voir combien de temps après l'autre va arriver. Puis après ça, j'arrête ça. So this will give me a precise interval, because when this one passed right to the right of me, we were at 16 minutes flat. Donc ça va nous donner un temps d'intervalle assez précis, parce que quand l'autre vient de passer, il était à 16 minutes flat quand il a passé à droite de moi ici, là, juste à l'ouest de ce que je suis. So it passed just west of where I am at 16 minutes flat. So let's see what this guy, how long it's going to take him to get here, and we'll have the interval. Donc, on va voir combien de temps ça va prendre, lui, pour arriver, et on va avoir le temps d'intervalle avec ça. So, there you go. He's coming in. Il s'en vient. Yes. Et voilà, oui. From here, it seems to be a big one, this one. This seems to be a big one. Yes, this one seems to be big. It looks heavy. Ok, celui-ci, il a l'air assez gros. Il a l'air assez lourd. It is drifting heavily over the lake. Il a l'air assez lourd. Il plane pesamment au-dessus du lac. Yep, this is a big plane. Oui, ça c'est un gros avion. Well, what more fitting way to finish this than with a big plane? Quelle meilleure manière de terminer ceci? Quelle meilleure manière de terminer ceci qu'avec un gros avion? Et le voilà. Et on le voit qu'il faut qu'il stabilise ses ailes. He has to stabilize his wings. These heavy planes have to stabilize their wings on a windy day like this. Ces gros avions-là doivent stabiliser leurs ailes pendant une journée venteuse comme aujourd'hui. There you go. This is a big guy. Ouais, il est gros, lui. There you go. Et voilà. Tout est bien qui finit bien. Well, this ends all of this very well. So have a good day and be blessed. Bonne journée et soyez bénis. Bye.